Shalom, selamat pagi hubanta haganupan. Ibagas na laho mandalankon pargoluhanta ibagas na sadari on, dear ase iperlengkapi hata ni Tuhan hita bani na mandalankon pargoluhanta. Martonggo hita. Ham Tuhan Jesus, Bapa nami na i nagori atas, bani panorang on, sihol iperlengkapi hatamu ma hanami Tuhan, tarlobih na laho mandalankon pargoluhan nami ibagas na sadari on. Ajari Ham hanami Tuhan, bani na mangarusi hatamu, janah Ham ma Tuhan na totap manogu-nogu hanami bani na mandalankon hatamu in ibagas pargoluhan nami. Tarpuji ma Ham Tuhan, ibagas goran ni Tuhan Jesus Kristus hanami martonggo hu Bamu. Amen. Hita haganupan, ambilan banta bani panorang on tarsurat humbani Esra bindu 3 ayat 11, sonon ma hata ni Tuhan. Jadi mandoding ma sidea marsibalos-balosan, mamuji ampa mangkatahon tarima kasih hubani Jahowa. Ai pardear layak do Ia, anjaha ronsi sadokah ni dokahni do idop ni uhurni mangidah Israel. Jadi ipagogoh bangsa ai ma sorani, laho mamuji-muji Jahowa, halani na dob itibalhon batu onjolan ni rumah ni Jahowa ai. Ai ma dasni. Hita haganupan, kuria na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus. Ambilanta on ai ma suasana ketika bangsa Israel domma kaluar hun habuangan Babel, ai ma domma mulak sidea hu Jerusalem. Sanggah na domma i Jerusalem sidea, mulai ma ipungkah sidea aktivitas keagamaan, ai ma membangun mesbah Tuhan, merestorasi korban bakaran, mempersembahkan korban bakaran setiap pagi dan petang hari. Janah marpesta lampo-lampo do homa sidea, dob honsi ai, janah ipatibal sidea do batu onjolan ni rumah ni Jahowa. Ai do homa na gabe ambilanta bani panorang on, suasana malas ni uhur na iahapkon bangsa in, dob ipatibal sidea batu onjolan ni rumah ni Jahowa. Hita haganupan, kuria na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, ididah hita do tangkas bani teks ni ambilanta on, dob itibalhon sidea batu onjolan ni rumah ni Jahowa ai, riap marmalas ni uhur do sidea, marhiteihon mandoding marsibalos-balosan, mamuji Naibata ampa martarima kasih, mangkatahon tarima kasih hubani Jahowa. Situasi malas ni uhur ai taridah do bani doding ni sidea ibagas na mamuji pasangapkon Tuhan Naibata. Bangsa in mangahapkon bahwa holong ni Tuhan Naibata lang ongga marpunsa ibagas kehidupan ni sidea, ai pardear layak do Jahowa in ibagas kehidupan ni sidea. Age pe ibagas habuangan, tapi lang ongga maronti holong ni Tuhan Naibata, ibere do homa haluahon hubani sidea marhiteihon pembebasan hun habuangan Babel untuk kembali melanjutkan kehidupan mereka bani panorang in. Hita haganupan, di samping mereka bersukacita bani panorang in, halani dob ipatibal sidea batu onjolan ni rumah ni Jahowa, anggo itoruskon hita bani ayat 12, ijai ididah hita do, buei do humbani malim pakon halak Levi, ampa kopala ni marsasaompung, halak partua-partua, na sampang mangidah rumah panumbahan na parlobei ondi, na tangis gogoh-gogoh. Mase tangis sidea, padahal situasi sukacita do na terjadi bani panorang in. Mungkin halani idingat sidea do rumah panumbahan na ongga ipajongjong Salomo ondi, sehingga pujian mereka pun bercampur dengan kesedihan. Marhiteihon situasi in, kita bisa melihat nyanyian, pujian, sorak-sorai, dan tangisan haru serta kegirangan yang memenuhi acara tersebut. Situasi ai bercampur aduk, tapi ibagas haganupan in, haganupan tangis pakon puji-pujian in mengungkaphon rasa haru syukur ni sidea hubani Tuhan Naibata bani haganupan holong pakon pambahenanni ibagas kehidupan ni sidea. Hita haganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, halani ai marhiteihon ambilan on na gabe perenungan hubanta haganupan, ai ma na parlobei. Songon sada syair lagu rohani mangkatahon, anggo hupikiri goluhkon i lobei ni Tuhan Naibata, buei tumang pasu-pasumu, janah lang tarbilang holongmu. Artini, marhiteihon syair lagu nokan ai, bahwa Naibata totap do mangkaholongi hita jolma, janah lang ongga putus idop ni uhur ni Tuhan in ibagas kehidupanta on. Songon bangsa Israel, na gati manadingkon Tuhan Naibata, bangsa na hengkeng maruhur do sidea, bangsa yang bebal. Akhirnya, karena perbuatan mereka, halani parlahou ni sidea, Tuhan menghukum mereka marhiteihon habuangan Babel. Tapi age pe ibagas habuangan in, totap do Naibata mangkasomani sidea, janah totap do ipardiatei Tuhan Naibata kehidupan sidea. Janah ipaluah Naibata do sidea hun habuangan Babel. Janah dob mulak use sidea hu Jerusalem, karya Tuhan totap do hadir nyata i tongah-tongah ni kehidupan ni sidea. Nini ambilanta on ihatahon, ai pardear layak do Ia, anjaha ronsi sadokah ni dokahni do idop ni uhurni mangidah Israel. Nai do homa bani goluhta on, bapa inang, ai pardear layak do Jahowa banta, anjaha ronsi sadokah ni dokahni do idop ni uhurni banta bani pargoluhanta on. Halani ai, marhiteihon haganup holong ni Tuhan bani goluhta on, mari kita menjalani kehidupan kita dengan selalu bersyukur kepada Tuhan dan memuji Allah dalam setiap kesempatan ibagas pargoluhanta on. Rasa syukur dan terima kasih kita kepada Tuhan kita nyatakan marhiteihon pargoluhan na pasangapkon Tuhan Naibata, ase lambin tarmulia ma goran ni Tuhan in marhiteihon kehidupanta on. Na paduahon, dob salosei patibal batu onjolan rumah ni Jahowa ai, adong do dua reaksi na ididah hita. Na parlobei ai ma malas ni uhur marhiteihon doding puji-pujian ni sidea pakon tangis na gogoh-gogoh. Na dua hal on ai ma ungkapan hati mereka ibagas na meluaphon perasaan bani peristiwa na ialami sidea bani pargoluhan ni sidea, ai ma bangsa Israel. Na sihol sobuton ai ma, marhiteihon keadaan in ibagas pargoluhanta on, biarlah kita juga tetap bersyukur kepada Allah dengan hati yang penuh pujian, sekalipun cara kita mengungkaphon ai dengan cara yang berbeda. Karena ada banyak cara untuk mengungkapkan pujian kita kepada Allah. Ase porini aha pe na ialami hita ibagas pargoluhanta on, suka maupun duka, totap ma hita ibagas na mamuji Ia, selalu mengungkaphon syukur hubani Tuhan dengan hati yang penuh pujian, karena Tuhan adalah baik, kasih setia-Nya adalah selama-lamanya ibagas kehidupan halak na porsaya in. Amen. Martonggo hita. Ham Tuhan Naibata, tarima kasih bani hata-Mu na domma ijalo hanami bani panorang on. Tarima kasih Tuhan, marhiteihon hata-Mu, iajari do hanami Tuhan untuk terus mengingat haganupan holong-Mu ibagas pargoluhan nami, ase marhiteihon haganupan in Tuhan, lambin marlajar ma hanami untuk selalu bersyukur, pakon martarima kasih hu Bamu, marhiteihon pargoluhan, pargoluhan na gok ibagas puji-pujian hu Bamu, di dalam suka dan duka kami tetap memuji nama Tuhan. Tarima kasih Bapa, ibagas goran ni Anak-Mu Tuhan Jesus Kristus, hanami martonggo martarima kasih hu Bamu. Amen.